Good evening. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. Noswaith dda. How are you today? Fine, thanks. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. Sut ydych chi heddiw? Iawn, diolch. I come from Dolly Jellu. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. Dwi'n dod o Ddolgellau. I am going to Helsinki. Or, I go to Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Dwi'n mynd i Helsinki. Are you going to Scarborough Fair? No. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. Da chi'n mynd i Ffair Scarborough? Nac 'dan. She is tall. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. Mae hi'n dal. You are late. Rwyt ti'n hwyr. Rwyt ti'n hwyr. Rwyt ti'n hwyr. Rwyt ti'n hwyr. Where are they? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Lle maen nhw? Do you drink vodka, or are you drinking vodka? Da chi'n yfed fodca? Da chi'n yfed fodca? Da chi'n yfed fodca? The police can help. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. Mae'r heddlu'n gallu helpu. There is enough cheese. Mae yna ddigon o gaws. Mae yna ddigon o gaws. Mae yna ddigon o gaws. Everybody has helped. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. Mae pawb wedi helpu. I wanted to be famous. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. O'n i eisiau bod yn enwog. He has two sisters. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. Mae ganddo fo ddwy chwaer. He is in my car, or, it is in my car. Mae o'n 'y nghar i. Mae o'n 'y nghar i. Mae o'n 'y nghar i. Was the car ready? Yes. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Oedd y car yn barod? Oedd. Learning a language is difficult. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. Mae dysgu iaith yn anodd. What has happened? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? Be sydd wedi digwydd? I will have finished. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Fydda i wedi gorffen. Santa is stuck in the chimney. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simnai. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simnai. Mae Siôn Corn yn sownd yn y simnai. Be in front of the blank at 3. Byddwch o flaen y banc am dri. Byddwch o flaen y banc am dri. Byddwch o flaen y banc am dri. Did you hear the neighbor's dogs last night? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? Glywais di gŵn y cymdogion neithiwr? How is plastic made? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? Sut mae plastig yn cael ei wneud? You must hide the knife. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. Rhaid i ti guddio'r gyllell. We would have phoned. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. Faswn i wedi ffonio. I will still be sleeping. Fydda i dal i gysgu. Fydda i dal i gysgu. Fydda i dal i gysgu. He says that the line is busy. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Mae o'n dweud bod y lein yn brysur. Where would you like to live if you didn't live where you live now? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? Lle fysa ti'n licio byw tasa ti ddim yn byw yn lle wyt ti'n byw rŵan? I know that there is a shark in the water. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Dwi'n gwybod bod yna siarc yn y dŵr. Has the letter been translated yet? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? Ydy'r llythyr wedi cael ei gyfieithu eto? You'll have a shock when you'll see the car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. Gewch chi sioc pan welwch chi'r car. I don't want to be disappointed. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. Dwi ddim eisiau cael yn siomi. It wasn't in Egypt that I was born. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. Dim yn yr Aifft ges i ngeni. When will the thieves be caught? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Pryd fydd y lladron yn cael eu dal? Don't go through it. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. Paid â mynd drwyddi hi. It was Shadrach that broke the window. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. Shadrach dorrodd y ffenest. How many years are there between you? 3. Faint o flynyddoedd sydd rhyngoch chi? 3. Faint o flynyddoedd sydd rhyngoch chi? 3. Faint o flynyddoedd sydd rhyngoch chi? 3. I am glad that I am not the only person that doesn't understand the rules. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Dwi'n falch mai dim fi ydy'r unig berson sydd ddim yn dallt y rheolau. Which of us two is the other? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Pa un ohonyn ni'n dau ydy'r llall? Unbeknownst to his wife, Llywarch had put a dead hedgehog in the bed. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. Yn ddiarwybod i'w wraig, roedd Llywarch wedi rhoi draenog marw yn y gwely. They were not aware that Brittany was more populated than Wales. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Doedden nhw ddim yn ymwybodol bod Llydaw yn fwy poblog na Chymru. Where is the book you were reading a moment ago? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna? Lle mae'r llyfr oeddet ti'n ddarllen gynna?